Asa ka pa doong, Dol? Asa pa doong? Dali, danaw ko. Danaw ko ba? Nag-pre-rides ko. Okay raman kanimo mag-pre-rides ko. Okay raman kanimo mag-pre-rides ko. Okay ra. Okay raman. Asa danaw? Kuan sa Sans. Ha? Sans. O hari, nag-pre-rides ko. Pero nag-vlog ba ako? Nag-vlog ka? O nag-vlog ko. Okay raman kanimo. Nagaw na yan? Oh, gaon eh. Okay ra nimo, makitaan ka sa vlog. Salot na. Asa mo magunsa magdanaw? Aban. Date. Ha? Date. Uy, magdit-dit eh. Taga din mga taga diri ka. Oh, dire na ko sila. O sige, ikuan. Unsa man ni diri konsolasyon? Oh, Bagungdan. Bagungdan. Ayati. Yati, liluan. Aliluan na ni. Ah, sige. Turo ka na yung kuan. Ya ilak. Taga din man imong uyab, taga dito day. Taga Danau. Ay. Ha? Tagaan kag sticker na ano. Mari akong kuan. Ako ang feeds. Mana makita ka ba? Oh. Sticker ako na. Tanawa lang na. Ipapilit tag na kay motor, pwede na mo ipapilit. Or papilit mo tumbler. So tara, laras na. Taga diri ka, magatuan giga. Ay na, babe, ganang undawin ako, babe. Taga, saman, taga Danau, imong uyab. Lumad, taga Danau, pure. Pure, taga Danau, san? Di ka, pure, taga Liluan. Di mo nag-aila na. Ah, si Tio Sabang? Ah, mo di ay. Hanto karon nag-eskwela ka. Oh. Usama ya apelyido nimo? Ha? Lusaraga? Yusaraga. Ah, shout out sa mga Yusaraga dia. Shout out. Imong uyab, shout out sa imong uyab dia. Sa imong pangas mong uyab? Jillian. Diretso. Oh, Bantugay, Danau gyud, kaya mga diretso sa Danau. May lang ni, naka-save pa, naka-date pa ka. Oo. Save. Kanang imong pamplete, pangkaon na lang na ninyo. Oo, pang-snack. Saktuha gyud. Pero nang gyud makakasi mong mama, mulag ka. Ah, mulag, laag ra ko ma. Imong papa pure taga Danau? Pure taga Danau yung papa? Ah, sakto gyud nga tumuglagan. Nasa man trabaho yung mga papa nimo? Ah, tambay na. Ah, yung mama? Ah, Mitsumi. Oh, sakto gyud Danau gyud no. Nanay mo uyab diri. Oh. Naron diha. Oh, sige. Ya kana. Palagog labay na ha. Oh. Palagog labay. Bisig na kay shout out. Oh. Oh, shout out be. Shout out diri, shout out. Shout out ko sa akong mga amigo dyan nga kung mga palahubog. Oh, mga palahubog. Dili talimaji. Dili talimaji. Ah, sige. Thank you, boss. Ah, sige, lamat. Sige, lamat. Sige, lamat. So mga shout out sa tabi. Kita na nagpa-shout out diri. Shout out Milda, shout out Kudol sa akong bana, Pilipi, Alaan ug sa akong duha ka anak ug si Kinit. Shout out Junilo Jordan, pa shout out Kudol, Barangay Kugon Cruz. Shout out Opilia Kabalida, Dinupol Habay, pa shout out Dol Matik. Shout out Opilia Kabalida, Dinupol Habay, pa shout out Dol. Shout out Ikang Vibes, shout out Dul from Manlayag, Bungtod, Danau. Shout out Cindy Su, shout out ko idol ni Hana og ni Joy, ako anak sa Compostela. Shout out Bing Gonzales, shout out idol, sige ko tan-aw nimo, taga Digo City. Oh, taga Digo City no, shout out mo diha.
Shout out Evelyn Laurel. Shout out idol. Sige ko tanaw sa imong video. Shout out Juna Sios Shout out ko Juna Dikilim. Shout out Flor Jimenez. Shout out sa Dungguan, Danau City. Flor Jimenez, amping sir. Salamat no sa tanang nagpa shout out no. Amping mo, God bless.